Miyerkules po nganyan, petsa 5 sa bulan kan Abril 2023. Ini po ang Bareta, alas 12, sin kami ang sendong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardela, dahil iba. And at sidelines na yung darakulang mga bareta. Sa lado lokal, investigasyong kampananambang sa sarong aktibong miyembro kan Legazpi City Police Station kasabagong aga sa sitio Agna, Barangay Umapon, Legazpi City, nagpapadagos. Alcalde Carmen Geraldine Rosal hagadon sa liderato ni Legazpi City Police Station COP Police Lieutenant Colonel Dennis Balia ang makaskas na investigasyon asin pagtaon ni Justisya sa ginadan na pulis. Commission on Human Rights Bicol kinondinar ang panggagadaan sa aktibong pulis kan Legazpi City Police Station kasabagong aga. Office of the Civil Defense Bicol wara ning nairehistrong danyos sa probinsya kan Catanduanes matapos ang 6.6 na dinog kasubanggi. Sa lado nasyonal, PhilHealth magparamdom sa publiko na pwedeng makapag-avail ng confinement coverage para sa heat stroke, sunstroke as in heat exhaustion. Organisadong transport group masaangat nin kaso para pugulan ng operasyon kan Land Transportation Management System. Sarong kongresista nag-apilar sa gobyerno na tabangan ang 56 na Pilipino na sa death row duman sa Malaysia. Korte Suprema inabsuelto si dating Davao del Norte 2nd District Representative Antonio Florendo Jr. sa kasong graft. Sa ibang nasyon, sa Rogadan, mantang 30 iba pa ang lugadan sa pagkadiskarel kan tren sa Netherlands. Sa lado kan Karawat o Sports, pagkawat giraray ni Chandler McDaniel, nagpakusog sa buot kan mga Philippine Women's Football Team. Yan ang headlines. Ganyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sa detalye sa tayong mga bareta, enot sa lado lokal, padagos pangunyan ang investigasyon kan Legazpi City Police Station kung si Isay anang sa likod, asin ano ang motibo kan pang-ambush sa sarong aktibong miyembro kan kapulisan na nakadestino sa Police Community Precinct 4. Sigon sa inisyal na investigasyon kan mga Legazpi City Police Station, ang biktima namidbida na si Police Staff Sergeant Abel Sevilla, residente kan Sitio Agna, Barangay Umapon, Legazpi City, kung saan siya tinambangan kan day panamidbida ng mga persona nagkapirang metron distance halis sa sendang residensya sa nasabing barangay. Sigon sa mga otoridad, posibleng kalibre 45, 9mm asin Armalite ang ginamit sa pambadil sa biktima kan maabot sa 4 na suspetsado. Enot kaya sinabi ni Kapitan Benhur Ariola Jr., maabot mga bandang alas 6:40 nin aga kasubago kan may nakaabot sa iyang impormasyon may kinaraman sa nasabing insidente kung kaya tulos siyang nagduman sa pinangyarihan asin dumanahiling ang nakabulagta asin duguan na pulis dahil man sa sinapar kaning tama sa mananlay na parte kan sa iyang lawas. ang baretang ini hatod sa Indukan. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Hahagadon ni Alcalde Carmen Geraldine Rosal sa liderato ni Legazpi City Police Station Police Lieutenant Colonel Dennis Balia, napakaskaso ng investigasyon asin pagsusog sa mga suspetsyados na responsable sa pananambang kay Police Staff Sergeant Abel Sevilla kasabagong aga sa Sitio Agna, Barangay Humapon, Legazpi City, tanganing tulos na may tao ang hustisya. Sigun sa alkalde, namumundo siyang maray sa nasabing pangyayari dahilan ta dapat na matrangkilo ang syudad ngunyan dahilan ta nag-obserbar kita kan Semana Santa asin dakol na bisita anyaon ngunyan sa syudad kay puwan man girari na magin maikmat ang publiko tanganing daiman maaraman kuno arin mangyayari ang mga arog kayning insidente. Sa ibong kaini nagtauman nin asigurasyon si Balia sa alkalde na kontrolado ang sitwasyon asin nagpapadagos naman ang investigasyon digdi. Nagpaabot naman nin pakidumamay si Alkalde Rosal sa nabayaan na pamilya ni Sergeant Sevilla. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Mientras tanto, kinundinaran kang Commission on Human Rights Bicol ang nangyaring pambabadil. Gadaan kay Police Staff Sergeant Abel Sevilla, sarong aktibong miyembro kan Legazpi City Police Station, kung kanday panamidbida ng mga persona kasabagong aga sa Sitio Agna, Barangay Humapon, Legazpi City. Sa ipinaluwas na pahayag ni CHR Bicol Regional Director Attorney Arlene Alangco,
Sinabi kaining ang paggadan sa tawo sarong biolasyon sa diretsyong pantawo na mabuhay. Ang mga kapulisan ang nagsiserbi at sinaguportihir kang komunidad at sinura ng sisay man ang may diretso na bawion ang buhay. Nagpaabot man ng pagidumamay si Alangco sa nabayaan na pamilya ni Police Staff Sergeant Sevilla. Kumagirumduman na poko mas o menos alas 6:40 kasbagong aga. Pantangan pulis, pasisiring sa Police Community Precinct 4 para mag-duty kan tambangan ini ka mga suspetsado asin pinagbabaril sa maniba-ibang parte kan lawas na naging daylan ngayon sa iyang tulos na pagkagadan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Wara ni na-report as na-rehistrong danyos perwisyo sa probinsya kan Catanduanes, partikular na ang gigmoto matapos ining yugyugonin magnitude 6.6 na linog kasubanggi. Sigun kay Office of the Civil Defense Bicol spokesperson Gramil Nas, matapos ang saindang monitoring asin koordinasyon sa Catanduanes Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, solamenteng nasa 32 na pamilya ang presenteng nasa evacuation dahil naman sa peligroso ang saindang pigiistaran. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang monitoring as in assessment kan OCD Bicol sa nasabing lugar mantang nangangaipuhan man ini sa mga Bicolano, nangangapodan man ini sa mga Bicolano na maging handa in kaso may mamatayan na mga aftershocks. Mientras tanto, piglinaw ni Catanduanes Governor Joseph Boboy Cua na fake news ang naglalakop na video sa social media manungod sa pigsasabing danyos kan linog sa Gigmoto Church. Sigun sa gobernador, na matapos ang ginibong verifikasyon na patunayan na ang video, bako man haali sa nasabing simbahan asin sa presente wara man sindang nairehistrong danyos sa nangyaring linog kasubanggi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nasa 26 na aftershock sa nairehistro kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS matapos na mamatayan ang 6.6 na magnitude na linog na pinag-downgrade sa 6.2 kasubanggi alas o kaya 150 kilometro ang distansya northeast kan Higmoto, Catanduanes. Sigung kay PHIVOLCS Resident Volcanologist Dr. Paul Alanis, sa mga aftershocks pinakamakasog digdi ang 4.9 magnitude. Ipinaliwanag ni Dr. Alanis na intensity, iyon ang matayang kantawo na kusog kan linog asin ang magnitude o ang mismong pwersa man kan pagiro kan daga. Sinabi ni Alanis na nangyaring linog kasubanggi dahil man sa pagiro kan Philippine Trends na makukuha poon sa Alaska, Russia, Japan, Pilipinas, pasiring sa Indonesia. Idinagdag ni Dr. Alanis na kasabagong alauna ni aga, hinali naman ni daan tsunami warning advisory sa probinsya kang Catanduanes, Northern at Eastern Samar dahil day naman naglangkaw pa ang ukol sa kadagatan sa nasabing mga probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Nagparumdoman Albay Provincial Police Office sa mga albayano asin mga bakasyonista na mahali sa indang residensya ngunya na Semana Santa na siguro na salbado sa insidente ninsulo ang mga babayaan nindang mga harong. Sigun kay Albay PPO spokesperson Police Captain Karen Ranyola na bago maghali reparuhon mo na wara ni nakasaksak na mga appliances, wara ni nakasinding kandila asin nakasarado ang mga tangke kan liquefied petroleum gas of LPG. Dugang pa ni Ranyola na siguruhon man na nakasaray ang mga importanteng gamit asin nakasarado ang gabos na mga pintuan, bintana asin iba pang parte kan harong na pwedeng agihan palaog. Siniguro kan Albay PPO na papakusugon ninda ang presensya kan kapulisan asin mga barangay tanod sa mga barangay tanganing maibitaran ang mga insidente nin harabat. Sa ibang bareta, nakapagrehistro ang Philippine Ports Authority o PPA Bicol ng sobra 6,000 na mga pasahero na naguli ngunya na Semana Santa na uminagi sa pantalan sa riyon. Sigung kay PPA Bicol Media Relations Officer Achilles Galindez,
na naglangkaw ang numero ka mga biyahero, partikular na ang mga nag-aagi sa Matnog Port kumpara sa normal na aldaw na nasa 2,000 sana ang mga pasahero. Sinabi ni Galindez na preparado man ang mga pantalan sa riyon para sa piglalauman na pagruso ka mga bakasyonista. Katakod kani madugang sinda ni mga lunadang pandagat sa gabos na pantalan para maakomodar ang gabos ng mga pasahero na mabay biyahe pasiring sa kataraning na riyon. Sa kanyang padagos pa ang sendang maigot na pagbantay, tanganing masiguro ang seguridad ka mga pasahero asin estado man ka mga lunadan pandagat. Fully booked na sin may mga advance booking naman ang gabos na mga beach resort sa Albay, West Coast. Kaibahanan mga munisipyo kan Piudoran, Uwas asin syudad kan Ligao. Inian pinagkumpirmar ni Ligao City Councilor Ted Residilla kung sain maugmasindang maray dailanta na namimidbida na ang mga lugar sa tercer distrito kan Albay asin pigruruso na ini kan mga bakasyonista dahil naman sa magagayon na mga kadagatan sa mga kostales na barangay kaini. Sinabi ni Konsehal Residilla na dakulang tabang ang pagkakaigwanin konkretong tinampo tanganing maabot kan mga turista nararayong barangay kan distrito. Sa ngunyan, maigotan monitoring kan mga LGU sa palibot sa piglalauman na pagruso kan tawo ngunyan na Semana Santa, lalo na sa Sabado de Gloria asin Easter Sunday. Mga dugang primerong parte yan, gusto yan, Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa, makalis lang kayo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, cheapest in town. Home Enterprises. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ikanablang bulod Piudoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Piudoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa ng kababaihan, tinabangan na niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya.
serbisyong progresibo sa tercer distrito ng probinsya ni Albay. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, nagpagiramdam ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa publiko na pwedeng makapag-avail ang mga ininin confinement coverage para sa heat stroke, sunstroke as in heat exhaustion sa na 6,500 pesos. Kaya ng digdian 4,550 para sa hospital fees as in 1,950 para man sa professional fees. Ginibo kan state insurer ang nasabing payag kasabay man kan pagpuon kan dry season na helang arog kan heat stroke as in pinakang seryosong heat related illnesses as in pwedeng magresulta ng permanenteng disability o kagadanon kapag di nakaresibi ng emergency treatment. Sigung kay PhilHealth Acting President and Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. nalangkaw ang patakot ng heat stroke sa mga seniors, mga angki asin mga individual na igwang chronic diseases. Bilang first aid, pwedeng mag-apply ng dumog na bimpo o tuwalya sa lipayo, liog, yukyuk asin singit. Pwede man natawan ng ice bath ang pasyente para mapababa ang sa iyang body temperature. Sa korte ang mga organisadong transport group sa nasyon para pugulan ng operasyon kan Land Transportation Management System o LTMS online portal kan Land Transportation Office o LTO dahil sa inconvenience na hatod sa mga stakeholders as in pwedeng magkausa ng korupsyon imbes na pagluluwag sa sistema kan vehicle registration as in renewal kan driver's license. Sigun kay Arya Lim, presidente as in national convener kan National Public Transport Coalition o NPTC, nagpadara na sindan in demand letter sa LTO na copy furnish an Office of the President, Senate as in House of Representatives para sa suspensyon kan operasyon kan LTMS. Tinawan doon pa nilim na ang implementasyon kan LTMS nagkausa nin mas dakol na problema sa mga tsuper as in operator, mayorya kay ni andainin kaaraman sa technical o paggamit nin computer. Mientras tanto, nagkapilaran sa rong kongresista sa gobyerno na tulos na tabangan ang 56 na Pilipino na nasa death row sa Malaysia matapos na halion ang mandatory death penalty. Sinabi ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chairperson asin Kabayan Party List Congresswoman Ron Salo na dapat magdoble kayod ang Department of Foreign Affairs o DFA asin Department of Migrant Workers Affairs o DMW para pakinabangan ka mga Pilipino na nasa death row ang bagong polisiya kan Malaysia. Base sa bagong ley sa Malaysia, ang mga nahahampang sa padew sa kagadanon at sinabambuhay na pagkakulong pwedeng maghirit na ripasuon ang sendang sentensya. Sinabi ni Salo na dapat gamitin kan DFA as in DMW ang gabos na legal na lakdang para matabangan ang mga Pinoy na nasa death row. Sa pagdangog ang komite ni Salo, sinabi kan DFA na igwanin 83 na overseas Filipino na nasa death row niyan as in 56 sa mga ini ang nasa Malaysia. Kan Korte Suprema si dating Davao del Norte 2nd District Representative Antonio R. Floirendo Jr. kan biriko ng desisyon sa Sandigan Bayan kan 2020 na nagsentensya ng guilty ang kongresista sa kasong graft. Napag-araman na sinagataning kaso si Floirendo sa Office of the Ombudsman kan 2017 ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez. Nagsumitir man ang OMB ning kaso sa Sandigan Bayan kontra sa kongresista. Katakod ini kan reklamo na naglaog ang Tagum Agricultural Development Company Inc. na may share nin stock si Floirendo sa joint venture agreement kan 2003 sa Bureau of Corrections o Bucor para i-develop ang nasa 3,000 na ektaryang lote kan Davao Prison and Penal Farm sa Davao del Norte asin gibuhon na sarong banana plantation. Nagpuon ang JVA kan 1969 asin naamyendaran kan 1979. Sa giraray ining na-renew kan 2003 sa panibagong 25 taon durante kan kongresista na kan Davao del Norte 2nd District si Floirendo. Depensa ni Floirendo na bako siya incorporator kan kumpanya nasa 0.89% sa naan sa iyang share asin bako siya direktang imbelto sa negosasyon kan 2003 JVA. Apisar kay ni, hinatulan si Floirendo kan Sandigan Bayan na makulong nin poon 6 hanggang 8 taon kaibangan ang perpetual disqualification sa pampublikong opisina. Isinaangat man ni Floirendo ang kaso sa Korte Suprema na nagpaluwas ng desisyon na nagpapabor sa iya.
Maging ang probinsya kan Quezon, nagsabay naman sa nagdadakol na lokal na gobyerno na gustong makisumaro sa pambansang pabahay para sa Pilipino program. Base sa report kan Presidential Communications Office o PCO, pinirmahan kan Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD asin 31 mga lokal na gobyerno ang kaibanan ng provincial government kan Quezon ang memoranda of understanding para sa programa kasuhapon. Sigon sa PCO, inang pinakangdakulang kasunduan na napirmahan para sa programa na uminabot ng unyan gabos sa 122 na mga local government unit sa bilog ng nasyon. Kasabay kini inagad kang palasyo sa iba pang LGUs na makisumaro sa programang paharong kang gobyerno. Inisigun man sa inda kasimbagan sa pangapuda ni Presidente Bongbong Marcos Jr. para sa whole of the government approach para masimbagan ang backlog ng unyan uminabot na sa 6.5 million na housing units. Nagpatanid ang Department of Health o DOH katakod sa naglalakop na fake news sa social media kung saan pigrekomendar aligado kaini ang mga resort sa nasyon arog kan patakot kan heatwave. Ginamit sa fake news ang pangaran kan Center for Health Development sa Western Visayas asin pinalakop ini kan Abril 1 na nagsasabing inaprubaran kan Malacañang ang rekomendasyon kan DOH para ipasarado ang Boracay Island asin iba pang resort na pigdadayo kan mga turista dahil sa heatwave. Piglinaw kan DOH na wala sindang siring na rekomendasyon sa Malacañang. Alagad inabisuhan man kan DOH ang publiko na pirming mag-inom nin tubig asin likayanan pag-inom nin tsaa, kape, soft drinks asin alak na pwedeng lalo sanang magpapaha sa inda, magsuulog nin komportableng bado, likayanan pagbabad sa saldang kan aldaw lalo na kapag udto na o sa hapon. Tinawanin doon ka Malacañang na dakol na benepisyo sa Pilipinas ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Sa sarong statement piglatag ng Presidential Communications Office o PCO, ang mga pangenot ng kamautan kan EDCA kaibanan na ang mas makaskas na pag-abot o pagtaonin ayuda kan Estados Unidos sa panahon kan emerhensya asin kalamidad. Maging ang pagpakusog sa maritime security, pagpapakuswag ng kakayahan sa modernisasyon kan AFP o Armed Forces of the Philippines asin pagpapakusog sa external defense. Ipinulungan pa kang PCO ang EDCA magkapakusog sa ekonomiya dahil sa may tataong trabaho asin mga oportunidad sa konstruksyon sa mga napagkasunduan na lokasyon. Makakabakal man sigon sa PCO ang US ni mga lokal na produkto asin kagamitan para sa sendang mga soldados asin iba pang tauhan. Enot kaini nag-anunsyo ang Palasyo Malacañang na 4 na lokasyon para sa kadagdagan ng EDCA sites na kaibanan ang Naval Base sa Santa Ana, Cagayan, Lalo Airport sa Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Isabela, asin Balabac Island sa Palawan. Nangangaipungon niya ng South Korea nin seasonal farm workers para magtanom asin mag-ani nin mga prutas asin gulayon, arog kan mansanas, kamatis asin pipino. Ini ang sinabi ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bundok na nakalap niya ang impormasyon na ini sa iyang pagbisita sa South Korea kaiba na nagkaperang kongresista sa pangingenot ni dating presidente asin ngunyan Senior Deputy Speaker Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Sinabi ni Bundok na igwang seasonal workers program ang Korea kung saan pwedeng magpartisipar ang Pilipinas. Katakod kay ni, sinabi ni Bundok na igwa ng primerong batch nin mga paraoma nagikan sa Pampanga ang nakaabot sa Korea asin piglalauman na madudugangan pa ini kung magiging areglado ang gabos. Mantang ipinahayag man ni Bundok na nagkaigwasindanin bilateral meeting sa Korean National Assembly na may kamauotan na mapakusog pa ang koordinasyon kan Pilipinas asin South Korea sa lado kan negosyo, turismo, climate change asin ekonomiya. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, saro katawo ang nagadaan asin 30 iba pa ang nalugaran matapos madiskarel ang sarong tren sa The Netherlands. Nangyari ang insidente sa Botschaten, sarong banwaan sa Dahig. Dinaraman sa ospital ang 19 katawo, mantangan iba dumana sa lugar binulong. Padagos pangunyan ang investigasyon ka mga otoridad may kinaraman sa nangyaring insidente.
Sa lado kan karawat o sports, nagkusog pa ang buot kan mga Philippine Women's Football Team na Pilipinas dahil sa pagkawat sa girara ni Chandler McDaniel. Ang 25 anyos na striker, kaibahan sa 21 na player na makawat para sa first round kan 2024 Paris Olympic Qualifying Tournament na mapuungon niya na semana sa Hisor, Tajikistan. Haloy na dain na kaibahan si McDaniel sa nagkapirang mga friendly games kan Pilipinas dahil sa high ACL injury. Sinapar kay niyan injury sa semifinals kan Asian Football Confederation Women's Asian Cup laban sa South Korea. Sa satuyang barata sa siyensya at teknolohiya, EcoShorts, anapod ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa sarong environment-friendly shorts na may built-in compact solar power storage na gibo sa ecoplastic as in biodegradable materials. Ang EcoShorts color royal blue kung saan gibo ini sa 100% o 100% hemp fiber na may kakayahan na mag-store ng enerhiya in kaso naglalakaw-lakaw kamo, nagakaigo ng travel, nagdadalagan o maski na sa luwas na kan sa indong mga residensya. Ang short salbadong isulog kung si sa ima na persona dahil ang pera sa kakayahan na mag-store din solar power kaya man kaining protektaran ang kulit kontra sa sobrang init mentras na iniman antimicrobial as in antibacterial. Ang EcoShorts pwedeng mabakal sa kantidad na $59. Sarong 44 anyos na misis sa Thailand ang nagigibungon niyan ng kontrobersiya sa Thai social media matapos na mag-post ng job advertisement na naghahanap siya ng babae na pwedeng maging kabit kan sa iyang agom. Sa interview ni kay Pathima Chamnan, naghahanap siya ng mistress dahil sa haloy na siyang dai nakikipag-chukchak channelen sa iyang agom. Nakokonsensya siya dahilan sa dai niya na kayang itaw ang pisikal na pangangaipo kan sa iyang agom. Sa ngunyan, advertisement na pinost ni Chamnan, ang mga aplikante dapat igwanin pleasing personality as in good communication skills, waranin aki as in dapat maugma ka banding na aspiring kabit. May sweldo ininin 16,000 baht, libre on board and lodging sa saindang harong sa Bangkok. Ipiniliwanag ni Chamnan na igwa siyang chronic depression as in gusto niyang may magtaokan sa iyang kakulangan sa agom. Sigun man sa Mr. ni Chamnan na si Patagorn, sinabi kay ning daiman siya matanggi sa babaeng ipapamidbid kan sa iyang agom. Sa ngunyan, nakapili na si Chamnan sa mga aplikante, saro ining 33 anyos na daraga as in mismong barkada ini ni Chamnan. Abril 5, kan taon 1947, kan mamundag duman sa Lubao, Pampanga, si Maria Gloria Macaraeg Macapagal Arroyo na mas pamoso sa mga inisyal na PGMA as in GMA, sarong Filipino academic as in politiko na dating nagserbi bilang ika-14 presidente ng Pilipinas poon 2001 hanggang 2010. Siya sa ngunyan nagsiserbi bilang Deputy Speaker kan Kamara de Representantes. Mga tugang inapuang kabilugang kasatuyang pang alas 12 mga bereta, ini po nasing kinalap sa DCGB Newsbase. Sa pangaran ka na kaibanan niya sa pagsurat ka mga bereta, Jenny Macho Baleran, siring man si Angel Mustaza. Lado technical kasabay niya to, Ronald Baldo. Sa production assistance natin, kasabay natin dyan si Tracy Marilitana. As in sa DCGB Social Media Department, kasabay nato para mahiling kita sa YouTube, sa DCGB News Online Facebook page, as in mga dangog sa DCGB Live app, Richard Store is the man. Kami mo sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardela Dainiba. Thank you for keeping us company. Magnilay-nilay po kita. Miyerkules Santo na ngunyan. Salamat and God bless the Philippines. Sa inyong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong.